Sidney Small of Birmingham lowers the Union Jack that has flown in Uganda for nearly 70 years. At the same moment, the 4th Battalion King's African Rifles becomes the 1st Battalion Uganda Rifles. And to replace the Union Jack, the black, gold and red flag of the new young state. Uganda is born again, free and independent. Obwe hakuburayo ebiro 5 Uganda ekajaguza ekiro ky'okwetegyeka ekirikubaho buri biro 9 by'okwikumi abareebire ihanga niritunga okwetegyeka nibatugambira barikugira ngu okwetegyeka kw'ihanga tihaine kyangwa ekyahindukireho bagumize ngu ihanga rikaba riri kubi. Barungi Denis Kadogo omwe omu baabaire bariho obwire obwo nashoboorora ngu obwire obwo abantu bakaba bakozesibwa nk'abahuuku ekintu ekitabaasize kugaruka kubaho. Okumanya kwangye kuri ngu hati Uganda nibwo yetegekire. Formally, 1962 nibwo Uganda yayetegeka, kwonka okuruga obwo kukitega amagingo tutwire nituza omu kintu kya ekintu ky'abakoloni. Gavumenti z'abajungu nizitaho abantu baza bazitegekera. Emibiri y'abajungu egyenda egaruka owa Bungereza, kwonka bagira puppets baabo, agents baabo barikuguma nibabakorera. Hati agents baabo bemereire hati. Hati abantu niberondera, oberera omu buruuru obu, nibemerera omu migongo y'abantu baabo, okibategeka kubi bakwihaho. Abakazi nibakompitinga omu spheres z'eby'obutegyeki, ekyabaire kitakabahoga. Omusirikare takwija aha kyaro ngu yagira ati aha hoona nahatwara. Ebyo n'oburabe nibikorwa nibibaasa kuba nibikorwa nibibaasa kuba nibikorwa abantu. We Twesigye Lawrence ow'emyaka 75 naagira ngu obwire obwo abantu bakaba bataine kumanya kwona omu by'entaasya, eby'obushuubuzi bikaba biri omu ngaro z'abajungu. Nyine babiri barya bakaba bakora bizinesi itwe tukaba tutakugimanya. Ekyabaire kireetsire ekyo bikaba biri ebintu bingi. Kimwe omuri ebyo bukaba buri obutashoma. Tukaba tutashomire kumanya oku bizinesi erikugira eta erikugyenda. Abatwiziremu barikuruga aheeru bakaba nibamanya okushoma n'eki barikuronda. Ekya kabiri bizinesi ekekwatsirwe abajungu ahabw'okuba bakaba nibatunyaga. Oyihireho eby'entaasya, eby'obwegyese bikaba biri ahansi munonga, okushoma obwire obwo kukaba kuri okw'aboojo. Ekikwatiraine n'okushoma n'obu ningamba ngu okushoma kukaba kuri okw'abantu bakye omu bwire obwe ahabw'okuba bakaba bakira kushomesa, abazaire bakaba nibashomesa aboojo munonga. Mbwenu eriizooba okukira abaishiki, mbwenu naatiina eriizooba kushanga omwishiki ogu Susan naaza kumbuuza ebibuuzo nyamwingi munonga. Abaishiki bakaba baba bari ab'ekiyungu, bari ab'okuhinga, bahingira aboojo, baba ab'okujugisibwa bakatunga esente, ente zikajugirira aboojo bakashwera. Ekindi ekyabaire nikimaraho abanya-Uganda obusingye obwire obwo n'omushoro. Bamutura Kitarasiisiyo Kirinju nashoboorora nk'oku okushashura omushoro omu bwire obwo abashaija bakaba nibahunga. Omushaija akaba naaragiirwa kuha omushoro, kwabuuza kuha omushoro bakaba nibakukwata bakutwara omu kihome, nahabwekyo ko abantu abandi bakaba baruga aha baza Buganda kukorayo omushoro. Nahabwekyo omushoro gukaba gwine value y'amaani. Abantu basiima abarwaniire okwetegyeka kw'ihanga na gavumenti ezakurasireho ahabw'okurinda ihanga ebyabaire biriho obwire obwo. Ogwo omushoro gw'omburizo gwa mutwe gukarugaho. Kwonka gwaza omu nanka omu forms ezindi tigwakiriho tuba buri muntu ati nka takwija omuntu akambuuza ati ebaraha yawe y'omushoro eri? Omushoro gukarugaho. Ebindi okushorora omu diini. Mary Naiga nashoboorora ebyabaireho eizooba ri Uganda yatungire okwetegyeka okwabairemu okushemererwa omuri Mbarara City, kwonka naagira ngu embeera ekaija yahinduka oburi President Idi Amin Dada yabingira abahindi omu Uganda. Shemererwa, tukashemererwa 62, tukashemererwa Independence Park nibwo yabaho egi. Ahabw'okuba abaana b'eishomero boona tukahwera aho. Batugaburira, batuha emere, batuha buri kimwe. Twarya. Munya-Uganda ayetegeka, Munya-Uganda ayetegeka. Nikyo kyabaireho eky'amaani. Abantu boona barya banywa Independence Park bakaba batairemu obutebe, batairemu ki. Ekureebeka gye munonga etari nka hati oku yaafiire. Karimu n'obutebe bw'okushutamaho. N'obu ebintu byatandikire gye, hariho bingi ebyasiisikaire nk'oku Lawrence Twesigye na Naomi Bagyenda barikushoboorora. Obutegyeki bukagenda nibuhinduka, abakungu b'empeera bakabiihaho, Ab'emiruka n'omu naabaasa kuba atakumanya ow'omuruka akaba ari ahari aha muruka gwe, ow'egomborora ari aha gomborora. Hati ab'emiruka tibakimanya n'emiruka yaabo ahu eri n'abantu tibakumanya n'ahu bari n'emiruka neeshusha oti neekorwa omu mwanya. Mbwenu hati okufubira buri iwe oshome, n'omuzaire arenda ngu omwana we ashome nawe aije ategyeke nari atunge omurimo murungi. Mbwenu hati nawe ashoma n'otashoma byona bitushobeire. Nibakyendeeza sente nitushomesa abaana. N'obu okwetegyeka kwizire n'ebintu bingi, empindahinduka omu itaka, sente z'emishoro kweyongyera, eby'amagara kuhinduka nibyo bishobeire abaturage. Omwaka ogu okujaguza ekiro eki nikwija kuba Kyayikororo, Uganda neeza kuba neejaguza emyaka 63 y'okwetegyeka. Ahabwa Tayari West and Susan Alinomukisa omuri Mbarara. A new member of the Commonwealth, a new member of the growing community of African.